Tu wisarî ez ben û gul, tu yodarî ez pa ben vel, tu qefesî ez ben bülbül, tu mira nês ez dixwim cil. Tu yo derê ez ben û çem, tu yo qilib ez pa ben lem, tu yo darî ez pir ben gem, tu mirzînî ez pir ben mem. Yo recveco êrê hêna, çimûdiya zerrê sîna, ez bîûmem têzik zîna, qalemê eşq nuştûyîna. Dünya bermiv bena şenek, pera hes kerd zerra tenek, ez tûr ben û dara wenek, şewa terîb tûr ben venek. Zerrê me ez werda, dünya gititê mir bî derda, şewê me ti aşma zerda, sê tu çin û sêrên erdiya, sê tu çin û sêrên erdiya.